Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile bái ain, añára eggúa moroilla fathi ódde de, táki de morar, lofóra hábai, fufóra hábai, zufóra hábai, dóro bizi roi de furiyóre, eddúr mehénnot gorí de serét, añára Ruáingga koumolla bóli. Tóile añárar bái ain de, aijjó gom ói zagói, meérbani gorí tuáñráre hoó zar, aijjó gom ói zagói. Tuáñra gom ói zagói, nam dóri nohoóir. Ek lombór añár Kullúm, dui lombór Andang, tin lombór Kuáccam, sair lombór Bossára. E sairgán farar tabbí kéla nofúrar. Iínor mutalebe hoó zadde. Éçe bicí, bicí gom Kuáccamor gín bicí gom ói zagói. Ek lombór Kuáccamor gín gom ói zagói. Kuáccamor tabbí ókkole bóle córiyot no mane, Kuran hádis no mane. Kuáccamor dhoóñr manúic, nam dóri nohoiyúm, kintu beggún siní, nam nodóri dé. Tuáñra bái ain aijjó gom ói zagói, aijjó gom ói zagói. Moráilla mani zibá niki ek lombór fathi asé, fathi ibár nam kéla dittám nodóijjum, beggúne sinó, beggúne zano de hoói faro. Tóile íba e maribó de hókumot. Lombor 1, lombor 2, lombor 3, lombor 3 zibá asé, íba e maribó de fabílik. Tabbí. Añárattú engori añátiyar duna añátiyar mara noforibó tuáñráre. Bana engori foóñsai diyum diya. Añátiyar dóille eppúr maille uggúa gulá zaibói. Íba añárálla luksan. Engori foóñsai dile añárár fisóne tákibo, manúic íba fúrai zaibói. Tóile añára fabílik mariyum de. Añára ek lombór ducmon óile tabbí. Fara mari ek lombór ducmon óile añára koumor bútore tabbí. Tóile añára ek lombór ducmon íba nofúraite dui lombór ducmon loi keéngori añára zuddó goijjúm. Añárar koume zodi eén nohoilé, aijja fólana uggúa Bangladecóttu aiccé, eén zodi añárar koume zeére Mogóre nohoilé, Mogé keéngori sinér? Añárar kolamre sainda asé néki? Siníbolla? Ín siná hone dedde? Añárar koume dedde. Aijja Mog uggúa, Mogé musólman uggúa hóti goijjé. Hondin Mogé tuáñráre aiyóre hoiyé gái? Añárar Mogé tuáñrar koum uggúa haçi félaiyé. Hondin hoiyé de asé? Tuáñra kéla zaiyóre hoór goi. Sainda asé néki? Sainda asé néki hoóidde? Tuáñra aijja no kéla buzó.